Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan kepada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di kegiatan Majlis Ilmu Rutin malam Ahad dalam kajian kitab Syarah Hadits Arba'in Nawawi. Di pertemuan sebelumnya kita masih membaca hadits yang pertama yang mana sampai kepada penghujung riwayat Rawahu Imam al-Muhaddithin Abu Abdullah Muhammad ibnu Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirah ibn Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi wa Abu al-Husain Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi fi sahihaihima alladaini huma asahhul kutubil musannafah. Hadits innamal a'malu binniyat, hadits ini diriwayatkan oleh dua imam para ahli hadits, yaitu yang pertama Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari, atau rancak kita sebut Imam Bukhari. Dan yang kedua Imam Abul Husain Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, atau kita kenal dengan Imam Muslim, di dua kitab sahih mereka. Alladaini huma asahhul kutubil musannafah, yang dimana kitab sahih Bukhari dan sahih Muslim adalah paling sahihnya kitab yang dikarang, ujar Imam An-Nawawi. Jadi perjumpaan kali ini kita mempelajari dan membaca biografi dua imam besar ilmu hadits. Disebutkan di Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah, ahaduhuma Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ibn al-Mughirah bidhammin fa kasrin ibni Bardizbah bimuwahhadah maftuhah fara sakinatun fadalun muhmalatun maksurah fazayu sakinatun famuwahhadatun maftuhah faha sakinah ismun farisi wa ma'nahu azarra. Imam Bukhari itu ngaran asli sidin adalah Muhammad bin Ismail. Jadi kalau ada nang betakun siapa ngaran Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail. Lalu apa gerang Bukhari itu? Kenapa dikenalnya dengan Bukhari? Kada ngaran sidin yang lebih dikenal. Bukhari bidhammil ba al-muwahhadah wa fathil kha al-mu'jamah wa birra al-maksurah ba'dal alif nisbah ila Bukhara. Al-Bukhari itu nisbat sidin kepada kampung kelahiran sidin, yaitu wilayah Bukhara. Lahir Imam Bukhari ini di wilayah Bukhara, di mana Bukhara itu Uzbekistan saat ini. Jangan tertawa mendengar Uzbekistan. Orang Indonesia ini mendengar Uzbekistan pina trauma wah ini.
Jadi Bukhara, tempat lahirnya Imam Muhammad bin Ismail ini, saat ini kalau tatanan kenegaraan masuk wilayah Uzbekistan. Di mana negara Uzbekistan itu kalau secara pemetaan itu dihimpit Turkmenistan, Kazakhstan, peparak situlah. Yang pasti jauh pada Tanjung. Kalau ditinjau tuh berhimpit juga dengan Republik Cina, Parak juga di peta pian lihat sekarang. Uzbekistan tuh di atas dalam pemetaan. Jadi Al-Bukhari itu karena Sidin lahir di Bukhara. Yaknya jadi Bukhari karena ya nisbah. Artinya orang Bukhara. Kayak pian lahir di Tanjung, tambah ya Tanjungnya. At-Tanjungi. Artinya orang lahir di Tanjung. Atau orang Amuntai, Al-Amunta. Tahulah pian sudah. Itu ya nisbat ngarannya dalam bahasa Arab. Sama Al-Banjari artinya dari wilayah Banjar. Wulida biha radhiyallahu ta'ala anhu ba'da salatil jum'ah li 13 lailah khalat min Syawal sana 94 wa mi'ah. Imam Bukhari itu Muhammad bin Ismail, beliau lahir di Bukhara setelah salat Jumat di 13 Syawal tahun 194 Hijriah. Jadi kelahiran Imam Bukhari itu 194 Hijriah. Jadi jarak Imam Bukhari dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hampir 2 abad. Parak 200 tahun. Jarak antara Imam Bukhari dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam jarak 200 tahun itu ketika mana Imam Bukhari mengumpulkan hadits-hadits Nabi, otomatis ada beberapa orang yang menyambung informasi matan hadits lalu sampai kepada Imam Bukhari. Imam Bukhari mengambil orang tua nang di atas sidin nang mauthuk, adil, terpercaya. Si orang tua nang berumur mengambil dari generasi sebelumnya, tabi'in contohnya. Tabi'in mengambil dari sahabat, baru mengambil dari Nabi SAW. Ada beberapa nama, hanya sampai pada Imam Bukhari. Nah itu nang diseleksi sidin. Dari sekian ratus ribu banyak ucapan-ucapan, af'al, pekerjaan-pekerjaan, gerak-gerik dan segala hal yang berkaitan lawan Rasulullah yang beritanya sampai di zaman Imam Bukhari melalui person-person sanad tadi itu nang diseleksi sidin, mana nang kawa diingkuti kabarnya, mana nang bujur kawa diingkuti diperpegangi ini memang dari Nabi. Tergantung orang nang diambil infonya tadi. Amun orang nang diambil infonya tadi cacat dalam sudut pandang ilmu hadis, pernah bakar ramput contohnya, apapun yang disampaikannya kada dipakai dan kada dimasukkan dalam Sahih Bukhari. Ketat. Karena kita baca itu masalah itu ada di sini. Al-Ju'fi bi dhammil jim wa sukunil ain al-muhmalah. Fafa nisbah ila Yaman Ibn Akhnas al-Ju'fi wa wali Bukhara. Nah, Imam Bukhari pun mempunyai nisbat al-Ju'fi. Siapa al-Ju'fi ini? Itu nisbat kepada Yaman bin Akhnas al-Ju'fi, pemimpin Bukhara di zaman dahulu. Wa inna ma nusiba ilaihi lima lahu alaihi min wala'il Islam bisababi anna jaddahul Mughirah aslama ala yadayh. Ternyata kaiknya Imam Bukhari yang bernama Al-Mughirah
masuk Islam di tangan Yaman bin Akhnas al-Ju'fi, sehingga nisbat marga al-Ju'fi dari orang yang berjasa memasukkan kai Imam Bukhari jadi Islam dipakai juga untuk ngaran Imam Bukhari al-Ju'fi. Wa mata bardisbah ala dini qaumihi wa kana majusiyan na'udzubillah min su'il khatimah amin. Nah, jadi Imam Bukhari tadi ngaran sidin Muhammad, abah sidin Ismail, kai sidin Ibrahim, datuk sidin Mughirah. Ini Islam berataan sudah. Sidinnya jelas Islam. Abah Imam Bukhari Ismail Islam, Ibrahim kai sidin Islam, Mughirah datuk sidin Islam. Berdisbah abahnya datuk sidin ini meninggal dalam keadaan menyembah matahari atau majusi. Yang pertama masuk Islam Mughirah, datuk daripada Imam Bukhari. Wa mahasinu hadzal imam la tuhsa wa manaqibuhu la tustaqsa. Kebaikan-kebaikan Imam Bukhari itu kada terhitung, dan biografi sidin la tustaqsa, kada kawa dibatasi. Artinya banyak benar kebaikan daripada Imam Bukhari ini, Muhammad bin Ismail. Ulhima hifdzul hadits wa huwa ibnu ashri sinin au aqal. Imam Bukhari ini tergerak untuk mengumpulkan hadis ketika sidin masih berumur 10 tahun atau bahkan di bawah 10 tahun. Jadi Imam Bukhari masih kekanakan 10 atau kurang dari 10 tahun. Itu hati sidin bergerak sudah, ada semangat. Tujuan hidupku ke depan mengumpulkan semua hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umur 10 tahunan cita-citanya mulia sudah, menuntut ilmu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyeleksi segala ucapan, perlakuan, kabar-kabar seputar Nabi nang sampai di zaman itu. Mana nang kawa diperpegangi, mana nang sahih, mana yang dhaif, mana nang maudhu. Umur 10 kekanakan sidin sudah bergeretek hati hendak mempelajari hadis. Kita pang umur 10 apa cita-cita? Kita nih kalau umur 10 adakah sudah nang semangat tinggi, tujuan mulia untuk ilmu agama? Kebanyakan gak ada. Umur 10 kita masih rami main keleker generasi bahari, main Tamiya. Mulai ini gak ada tahu lagi kanakan keleker. Umur 10 sudah muncul semangat hendak mengumpulkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qila innahu kana yahfadhu wa huwa sabiyyun 70,000 hadits sardan. Wa kana idza nadhara fil kitabi marratan wahidatan hafidha ma fihi. Disebutkan Imam Bukhari itu ketika masih kecil, kekanakan, sudah hafal 70.000 hadits sardan, lancar hafalannya. Bukan hafalan yang sangkut-sangkut, tapi rapi. Hafalannya luar biasa. Sobi masih halus, belum 10 sobi itu. 5, 6, 7 tamyiz, 70.000 hadits. Kita pang umur 8 tahun berapa hadits hafal? La taghdab, di TK bahari sebuting itu aja. Atau an-nadhafatu minal iman, sekalinya lain hadits juga. At-tuhru syatrul iman nang sahih nang bujur. Ini sobi halus Imam Bukhari 70.000.
hadits sardan, lekas hafalannya. Wa kana idza nadhara fil kitab marratan wahidatan hafidha ma fihi. Imam Bukhari sekali membaca kitab sekilas sepandang, membuka kitab 2 halaman kayak ini, tutup, hafal langsung apa yang dilihat tadi. Matbut, hafalannya sempurna, persis kadada cacatnya, kelebihan yang diberi Allah. Karena ternyata Imam Bukhari dalam agama Islam kita ini orang nomor 1 yang berperan penting untuk sampainya ucapan-ucapan, hadis-hadis dari Nabi kita Muhammad SAW. Yang bahkan jar Imam Nawawi, paling sahihnya kitab nang dikarang manusia. Kalau nang Al-Quran wahyu Allah, as-sahhul kutub al-musannafah, paling sahihnya kitab nang disusun manusia adalah Sahih Bukhari, dan yang kedua Sahih Muslim. Makanya dari halus pun diberi Allah kelebihan, melihat halaman langsung hafal, hafalan yang dahsyat, memori yang luar biasa dahsyat, dan itu masih halus. Waruya anhu annahu qala ahfadhu mi'ata alfi hadithin sahih wa ahfadhu mi'atai alfin hadithi ghairi sahih. Diriwayatkan Imam Bukhari pernah berucap, ujar Imam Bukhari, saya hafal 100.000 hadits yang sahih. 100.000 hadits yang sahih hafal nih. Belum nang ditulis ini. Wa afat mi'atai alfi hadithi ghairi sahih. Dan saya pun hafal 200.000 hadits yang kada sahih. Ini masa-masa kecil sidin nih. Saya hafal 100.000 hadits yang sahih, yang sudah difilter, diseleksi, kawa diperpegangi, ini kada ulah-ulahan dari fulan bin fulan, fulan bin fulan yang mauthuk, adil, terpercaya, bertanggung jawab dengan hafalannya, matbut. 100.000 hafal, 200.000 nang kada sahih. Kadang kita bertakun, kenapa nang kada sahih dihafali juga? Karena tujuan sidin menyeleksi, dipelajari sanadnya, ada cacat kada, naratornya, penyampai beritanya, bagaimana perjalanan hidupnya, pernah bakar rambut kada, pernah buka aurat kada. Kalau ada cacat barang sedikit, kada masuk kriteria hadits sahih sudut pandang Imam Bukhari. Parai hafal juga sidin yang kada sahih ketika itu. Wa kana radhiyallahu ta'ala anhu yakhtimu fi Ramadan kulla yawmin khatmatan wa yaqumu ba'da tarawih kulla 3 layalin bi khatmah. Imam Bukhari manaqib sidin, salah satunya di tiap siang Ramadan itu khatam Al-Quran. Tiap hari siang Ramadan sekali khatam Al-Quran. Tiap hari, bukan sekali Ramadan. Tiap hari. Kalau Ramadan 29 hari, 29 kali khatam Quran siang harinya. Wa yaqumu ba'da tarawih kulla 3 layalin bi khatmah. Kemudian sidin setelah sholat tarawih malam Ramadan, di tiap 3 malam khatam Al-Quran. Wah, jauh benar perbandingan lawan kita. Kita habis tarawih adalah khatam Al-Quran setiap 3 malam. Khatam menguhubmi ya. Wa kana fi sa'atin minad dunya qad waritha min abihi malan katsira. Imam Bukhari ini terlahir dari keluarga yang berada, sugih terdahulu. Makanya disebut sidin urusan dunia
rezekinya luas. Qad waritha min abihi malan katsira. Sidin mawaris dari kuitan Sidin harta yang berlimpah. Yang itu jadi ongkos perjalanan Sidin dari Uzbekistan keliling ke Jazirah Arab dan wilayah-wilayah Persia untuk menemui orang-orang yang hafal hadits-hadits Nabi lalu Sidin kumpulkan. Jadi memang skenarionya sudah Allah atur, terlahir dari keluarga kaya raya, sugih terdahulu. Sehingga itu nang membiayai Sidin untuk perjalanan mengumpulkan hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yatasaddaqu bihi, bahkan Sidin rancak menyedekahkan kekayaan Sidin. Wa rubbama kana yati alaihi naharun wa la ya'kul fihi illa lauzataini aw thalathan. Sidin kaya raya, sugih, dipakai biaya gesan menuntut ilmu hadis, bahkan disedekahkan yang berlebihan dari harta. Sidin sendiri hidup dalam kesederhanaan. Bahkan disebut tidaklah Sidin berada di siang hari kecuali yang Sidin makan sekedar 2 buah badam atau 3 buah badam. Taulah buah badam dia, lauzah atau almond, kacang almond, gana-gana. Nah itu badam tuh. Itu aja Sidin makan siang hari sebagai energi Sidin. Wakila innahu kana yasumud dahra. Sebagian mengatakan Imam Bukhari itu puasa setiap hari. Dahar, tidaklah ada hari yang sah berpuasa kecuali Sidin puasa. La yuftir illa li udhrin syar'i. Kada mau babatal puasa kecuali ada udzur yang dibenarkan syariat. Wa kana zahidan wari'an mufritan fil karam. Imam Bukhari itu zuhud dari dunia. Dunia ada melimpah, tapi hati Sidin kosong dari kecintaan pada dunia. Nah ini jangan menyalahartikan zuhud pulang. Zuhud dari dunia bukan berarti pakaian compang-camping, salawar rabit, kopiah buruk. Zuhud kada. Terkadang nang compang-camping, kopiah buruk, tapi memuluh tahun lebih tamak dari mereka nang pakaian bersih. Zuhud itu letaknya di hati. Makanya jar Imam Ibrahim bin Adham, az-zuhdu faragul qalbi anid dunya la faragul yad. Zuhud itu kosongnya hati dari kehendak kepada dunia, bukan berarti kosong tangan dari dunia. Nah itu zuhud. Bapandir nyaman bang. Intinya itu pengertian zuhud. Jadi jangan diartikan orang zuhud harus compang-camping, tapih taburahai, salawar rabit, sandal gapit, lain sebelah pulang. Kadang orang yang bermobil, kemudian rumah gana lebih zuhud dari nang compang tadi, karena patokan hati. Kayak apa? Hasrat, ketamakan hati terhadap dunianya. Imam Bukhari zahid, orang nang zuhud. Di satu sisi Sidin kaya raya, hatinya yang zuhud. Wari'an, super hati-hati, kada bebarang, kada asal, memakai hak orang kada asal-asalan, memakan sesuatu kada asal-asalan, hati-hati. Mufritan fil karam, dan sangat dermawan Imam Bukhari itu. Wa kana minal ulama al-amilin wa mimman tanzilur rahmatu inda dzikrihim. Imam Bukhari termasuk ulama yang mengamalkan ilmunya. Wa mimman tanzilur rahmatu inda dzikrihim. Imam Bukhari Muhammad bin Ismail itu termasuk sosok seseorang yang kalau disebut ngaran Sidin, tanzilur rahmah, Allah hujankan hujan rahmat kepada kita. Artinya salah seorang kekasih Allah. Bahasa kita kampung tuh wali gitu.
bukan orang sembarang. Orang yang kalau disebut kisah hidup Sidin, tanzilur rahmah, rahmat itu turun. Wa min kalamihi radhiyallahu taala anhu ightanim fil faragi fadla ruku' fa asa an yakuna mautuka baghtah. Termasuk nasihat Imam Bukhari, manfaatkanlah kekosongan waktu dengan mengerjakan solat, karena siapa tahu kematianmu tiba-tiba datang. Baghtah. Kam sahihin ra'aita min ghairi sakmin dhahabat nafsuhu sahihatu faltah. Berapa banyak jar Imam Bukhari orang yang sehat jasadnya, kada ada penyakitnya, tapi tiba-tiba jiwanya pergi meninggalkannya tanpa disadari. Berapa banyak orang yang sehat walafiat tiba-tiba paginya meninggal dunia, maksud Imam Bukhari. Manfaatkan umur maksud Sidin. Wa min manakibihi radhiyallahu taala anhu, termasuk sebahagian dari manakib Imam Bukhari atau kelebihan dari Imam Bukhari, anna kitabahu al-masyhur lam yuqra fi karbin illa furija wala rukiba bihi fi markabin faghariqat wa qad da'a liqari'ihi. Termasuk keutamaan Imam Bukhari, tidaklah kitab Sahih Bukhari susunan Sidin dibacakan di hadapan satu musibah mengecualikan musibah tadi akan dilapangkan Allah Ta'ala. Kayak apa maksudnya? Orang bahari, ulama solihin membuktikan barakat Sahih Bukhari dibacakan isinya oleh seseorang ketika menghadapi kesulitan, ada musibah hidupnya, dibaca Sahih Bukhari, bertawassul dengan barakah Sahih Bukhari. Illa furija, kecuali Allah akan lapangkan masalah orang tadi. Mujarab ini dibaca Sahih Bukhari tadi, ketika kita ada masalah Allah angkat masalah itu sebab Sahih Bukhari yang dibaca. Dan ini ulama Hadramut, ulama besar Hadramut mulai bahari membaca Sahih Bukhari itu rutinan tahunan di bulan Rajab. Masuk satu Rajab banyak majelis-majelis ilmu, pesantren, masjid di Hadramut, di Tarim, di Sewun, Huraidah, beberapa desa dan kota Hadramut membacaan Sahih Bukhari. Haddatsana fulan an fulan, haddatsana haun, haddatsana qala, sampai khatam ketika berakhir bulan Rajab. Kenapa? Karena luar biasa terbukti untuk keberkahan hidup dan keberkahan ilmu. Pernah lapian membaca Sahih Bukhari? Atau pertanyaannya menjapai pernah? Di sini disebut wala rukiba bihi fi markabin faghariqat. Tidaklah Sahih Bukhari dibawa berlayar ke lautan kemudian kapal tersebut akan tenggelam, kada mungkin. Dibuktikan oleh ulama dan orang soleh bahari, seseorang yang membawa Sahih Bukhari berlayar di lautan, seganal apapun ombak badai, kada mau tinggalam kapal itu. Barokah dari hadits-hadits Nabi dalam Sahih Bukhari tadi. Kada dibaca nih, dibawa aja. Nah ini kita kawak. Karena kalau kita dituntut membaca Sahih Bukhari, jangankan hadits, Al-Quran jata burhai sebagian. Disuruh membaca surat Al-Kafirun tak puntal. Apalagi Sahih Bukhari itu bacaannya banyak kata-kata, lafaz-lafaz yang itu bahkan perlu lagi diterjemahkan melalui kamus bahasa Arab.
Karena memang murni di zaman Nabi SAW lafat-lafat itu masih baku. Tidaklah dibawa berlayar kemudian kapal itu tenggelam, kada mungkin. Bawa Sahih Bukhari, sebab itu Allah bisa menjaga kita. Waqad da'a liqari'ihi, Imam Bukhari itu ketika mengarang menyusun Sahih Bukharinya mendoakan keberkahan, keselamatan, kebaikan bagi siapapun yang membaca isinya. Wa yuqalu innahu akhrajahu min nahwi 600,000 hadits wa inna muddat tasnifi 16 sanah. Disebutkan Imam Bukhari itu mengumpulkan hadits di dalam Sahih Bukhari itu setelah memfilter, menyeleksi 600.000 hadits. Ada disuguhkan, dikumpulkan sidin 600.000 hadits. Banyaklah 600.000 hadits. Sidin menemui fulan bin fulan, bertamu fulan. Seikung aku ada hadits. Aku riwayatkan dari fulan, fulan. 600.000 hadits sidin kumpulkan, sidin seleksi, sidin filter, dipelajari sanadnya, narator-naratornya dengan ketat sehingga yang kawa diperpegangi terkumpullah dalam Sahih Bukhari kurang lebih 7.200-an hadits. Jadi dari 600.000 hadits itu yang ada dalam Sahih Bukhari itu kurang lebih 7.200-an hadits aja. Itu pun 7.200 itu ada yang terulang-ulang. Kenapa ada yang terulang? Kadang ada satu hadits ada ikatannya dengan bab tertentu, tapi di hadits yang sama ada juga ikatan dengan bab yang lain, sehingga terulang di dua bab. Makanya jar ulama setelah dipelajari isi Sahih Bukhari, dibuangi nang terulang-ulang, kurang lebih isi haditsnya 4.000 hadits. Sahih Bukhari itu dari 600.000 hadits. 4.000 hadits dari 600.000 itu berapa persen 4.000? Sedikit difilter, seleksi oleh sidin. Artinya ini nang kawa diperpegangi, 4.000 ini nang mendekati kebenaran. Nang rijalus sanatnya, orang-orang naratornya ini nang mauthuk, adil, maqbut. Kawa diperpegangi, kada berdusta, kada bakaramput. Orang nang adalah maqbut, nang hafal bujur, kompeten dalam menghafal matannya. 4.000 dari 600.000. Wa inna muddata tasnifi 16 sanah. Waktu nang Imam Bukhari gunakan untuk menyusun kitab Sahih Bukhari tadi 16 tahun. Jadi 16 tahun sidin menyusun Bukhari itu kada tuntung. Dari 600.000 hadits diseleksi, dan itu mencakup perjalanan sidin dari Uzbekistan ke tanah Persia, ke Jazirah Arab, Mekah, Madinah, mengambil ilmu hadits, menemui orang-orang yang menyimpan dan hafal hadits. 16 tahun menyusun satu karya Sahih Bukhari itu. La ilaha illallah. 16 tahun dari anak bayi sampai bujang. Demi kemurnian ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada kegampangan. Wa hukiya anna Amira Bukhara talaba minhu an ya'tiyahu bi kitabihil madhkur wa yuhaddithuhu bihi fi qasrih famtana'a min dhalik wa qala la udhillul ilma wa la ahmiluhu ila abwabin nas. Ini pelajaran penting gasan kita. Setelah tuntung mengarang Sahih Bukhari itu, Imam Bukhari ini tenar
terkenal karangan Sidin. Sampai-sampai pemimpin wilayah Bukhara, ya anggaplah Bupati Bukhara. Bupati Bukhara, pemimpin Bukhara saat itu meminta Imam Bukhari agar maelangi si pemimpin ini, si bupati lah anggap tadi. Diminta suruh Bukhari ke rumah gitu. Pejabat kan, bawa kitabnya itu. Aku hendak mendengar inya membaca kitab tersebut fi qasri di istanaku. Wah, arogannya pejabat mulai bahari leh. Mana Bukhari? Suruh ke rumah. Bacakan di hadapanku kitabnya. Nah, itulah. Lalu dapat undangan tadi Imam Bukhari. Famtana'a min dzalik. Menolak Imam Bukhari. Sidin pun menjawab, la udhillul ilma wa la ahmiluhu ila abwabin nas. Aku jar Imam Bukhari kada hendak menghinakan ilmu agama ini. Kanya nyamanan mentang-mentang pejabat sing suruh orang membacakan hadis Nabi, ilmu nang mulia dari Rasul. Menyuruh orang agar Sidin ke rumah, ke istananya, bacakan innila udhilul ilma, jar Imam Bukhari. Aku kada mau menghinakan ilmu ini. Wala ahmiluhu ila abwabin nas, dan aku kada hendak kujuk-kujuk membawa kitab ini ke rumah-rumah orang. Maksud Imam Bukhari, adab orang menuntut ilmu, orang datang. Ikam hendak ilmu ini datang ke wadahku, jangan aku nang disuruh ke wadah ikam. Kayak itu adab menuntut ilmu. Bahari. Wah ini tuan guru nang ke masjid. Tuan guru mendatangi kendaraan bawa mobil. Amun kada didatangi pulang tambah buntat. Wah ini serba salah keadaan. Kadang-kala kita mahadang operan jemput bola. Amun kadang itu buntat orang datangi. Tapi bahari itu demi memuliakan ilmu, jar Imam Bukhari, kada. Aku kada hendak menghinakan ilmu, aku nang kesana membawa kitab ini. Dan aku kada hendak kujuk-kujuk membawa ini, aku nang ke rumah-rumah orang malajari. Adab nang seharusnya orang nang hendak belajar menghinakan diri menuju ke Sidin dan belajar mendengar. Mendengar jawaban Imam Bukhari kayak itu, pejabat Bukhara ini, pimpinan Bukhara, fatalaba minhu an ya'qida majlisan li auladihi wala yahduru ma'ahum ghairuhum. Kalau kayak itu, ujar pejabat Bukhara, pimpinan Bukhara, bupati Bukhara lah, adakan barang kegiatan majlis tapi khusus gasan anak-anakku aja. Ujar pejabat nih, ujar bupati, gasan anakku aja, eksklusif kegiatan taklimnya. Ikam belajar ya kan, gasan anak-anakku, kadada yang lain hadir, anak-anakku aja. Wah, jadi penyakit arogansi pejabat itu mulai bahari. Sakahandak hati anak mengatur ulama leh. Mulai bahari, jabatan membutakan inya, bahwa inya harusnya yang menuntut ilmu mendatangi. Mantang-mantang badahi gitu, baduit, sakahandak hati menang menyuruh ulama sing tunjuk. Kalau pian kadahakun, adakan majelis eksklusif, anak-anakku jenang belajar. Kadada yang lain hadir. Famtana'a min dzalik aidan. Tetap Imam Bukhari kada mau. Dijanjikan apapun kada hakun sidin. Wa qala la yasa'uni an akhussa qauman bisama duna qaumin. Dijawab oleh Imam Bukhari, rasa kada nyaman, la yasa'uni, kalau aku mengadakan perjumpaan membaca hadis ini hanya eksklusif untuk orang-orang tertentu, sedangkan yang lain kada boleh mendengar, kada mau aku kayak itu, jadi Imam Bukhari. Fahasala bainahuma wahsyah bisababi dzalik. Akhirnya terjadilah
bersih tegang antara Bupati Bukhara dan Imam Bukhari ini. Kada akur, kada baakuran nih sudah. Fa'amarahu al-amir bi khurut min balad. Saking kada akurnya, dengan jabatannya inya memerintahkan usir Bukhari dari Bukhara. Keluar, kada boleh tinggal di sini. Bejauh pada Tanjung. Ah gitu. La ilah, arogansi yang luar biasa. Fada'a alaihi, merasa dikaituakan Imam Bukhari, berdoa Imam Bukhari, ya Allah, da'a alaihi, dengan doa negatif, tunjukkan kebesaranmu, ulun didolimi, doa nang kada baiklah. Falam yamdi syahrun hatta warada amrul khalifah bi an yunada alaihi fil balad fanudiya alaihi wa huwa ala himar. Kada sampai sebulan setelah Imam Bukhari berdoa, akhirnya terjerat kasus bupati tadi. Pimpinan tertinggi atau khalifah atau presiden pun memerintahkan supanakan bupati itu di tengah-tengah Bukhara. Arak di tengah orang banyak. Dan ini bukan dendam lawan Imam Bukhari, ada kasus lain. Allah nang matur. Akhirnya pejabat tadi lengser, disupanakan, diarak, wahwa ala himar, diarak di atas keledai, disupanakan di Bukhara. Sebab doa seorang wali nang terzalimi. Wahu bisa ila anmat, setelah diarak bupati tadi, pejabat tadi, dipenjara sampai meninggal dalam penjara. Walam yabqa ahadun mimman sa'adahu illa btuliya bibala'in syadid. Dan tidak ada satupun yang membantui kasihan lawan pejabat tadi kecuali karena balanya juga. Ngeri doa seorang ulama yang terzalimi. Walamma kharaja min Bukhara kataba ilai ahlu Samarqand. Ketika Imam Bukhari terusir keluar dari Bukhara, Sidin pun dapat surat dari penduduk Samarqand. Nah, Samarqand ini Uzbekistan juga, tapi jaraknya lumayan jauh dari Bukhara. Yatlubunahu ila baladihim, meminta pian Imam Bukhari ke kota kami aja. Kalau ikam kada dihargai di Bukhara, ke wadah kami aja. Fasara ilaihim, Imam Bukhari pun berjalan musafir menuju Samarqand. Tapi di tengah perjalanan, falamma kana bi Kharteng, satu wilayah namanya Kharteng. Kemudian ini Kharteng ini jaraknya 2 farsakh dari Samarqand, kurang lebih 10 km sudah parak Samarqand. Belum masuk Samarqand, tiba-tiba ada kabar sampai ke Imam Bukhari bahwasanya di Samarqand lagi ribut, ada pro kontra. Sekalinya nang menyurati Imam Bukhari tadi kada mewakili seluruh masyarakat Samarqand. Ada juga di Samarqand yang dapat kabar negatif dari Bukhara. Pro kontra muncul. Sebagian orang Samarqand menerima, sebagian menolak. Jangan sampai Bukhari masuk Samarqand. Ketika Imam Bukhari jarak 2 parsakh sebelum masuk Samarqand, Kharteng, atau kurang lebih 11 kilometeran. Karena satu parsakh itu 5,5 kilometer sekian. 11 kiloan sebelum masuk Samarqand di Kharteng dapat kabar. Ini ribut di Samarqand, pian ada yang menolak, ada yang menerima. Ulah isu nang muncul dari Bukhara. Nah, jadi jangan heran pian. Ulama itu kalau hendak agar orang kada percaya lawan Sidin, munculkan isu. Bahari itu mulut ke mulut isu tuh fitnahan. Mun wah ini TikTok, Instagram, Facebook, wah menyanyuki masyarakat supaya kada menuntut ilmu lawan Sidin. Bahari terjadi juga itu. Sekelas Imam Bukhari itu diisu macam-macam sampai Samarqand tuh pecah antara menolak dan menerima. Lalu disebut Sidin pun menetap di Kharteng tadi, kada jadi masuk Samarqand sampai harapannya hilang isu tadi. Sampai suatu malam Sidin di Kharteng tadi gelisah sudah. Fada'a, dan Sidin berdoa
setelah tuntung tahajud, Allahumma qad dhaqat alayyal ardu bima rahubat faqbitni ilaik. Saking gelisah sudah Imam Bukhari, kamana-mana ada aja fitnah meisukan sidin gara-gara kasus di Bukhara. Ujar Imam Bukhari, ya Allah, bumi sempit bagi ulun, bumi sudah sempit, maka ya Allah, terimalah ulun di sisi pian, wafatkan aja ulun gitu nah. Famata fi dzalika syahri, dan meninggallah Imam Bukhari di bulan tersebut, Lailata Idul Fitri, di malam hari raya Idul Fitri. Sana 56 wa mi'atain, tahun 256 Hijriah. Wa umruhu itna wa situna sana, dan umur Imam Bukhari 62 tahun. Wa dufina bil qarya al madhkurah, dan dimakamkan di Khorteng, desa Khorteng tadi. Wa faha min qabrihi raihatun atyab min misk. Sampai sekarang kubur Imam Bukhari di Khorteng itu faha, keluar aroma harum, aroma wangi dari kuburannya. Alami, bukan minyak harum. Wastamarat ayaman katsira hatta tawatarat inda jami' ahli tilkan nahiyah. Ketika dimakamkan meninggal di Khorteng, harum semerbak desa Khorteng, sampai berlanjut berhari-hari, sampai banyak orang-orang sekitaran ribut gara-gara saking harumnya makam Imam Bukhari tadi. Nah, ini sedikit daripada manaqib Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Banyak pelajaran yang kalau kita petik. Perhatikan bagaimana dengan keilmuan sidin dalam ilmu hadis, masyhur, terkenal, tiba-tiba ada pejabat, orang yang memiliki kekuasaan, memiliki otoritas, hendak meminta sidin ke istana. Bacakan kitab Ikam di hadapan gue gitu nah. Panggil Muhammad bin Ismail. Aku hendak mendengar kitabnya yang terkenal. Pelajaran di situ sudah dari ribuan tahun yang lewat, sifat arogansi pada seseorang yang memiliki jabatan itu memang ada. Dijawab Imam Bukhari, aku kada hendak menghinakan ilmu, jadi sidin. Aku kada hendak kujuk-kujuk membawa ilmu mendatangi ke orang. Karena adab al ilmu yu'ta, ilmu itu didatangi. Bukan ilmu yang mendatangi. Lalu ujar pejabat Amir Bukhara ini, pimpinan Bukhara, kalau kayak itu kayak ini aja, adakan pertemuan eksklusif khusus, anak-anakku aja yang hadir, Ikam lajari. Bahasanya tuh les. Karena aku bari Ikam sekian emas, sekian duit, sekian ini gaji. Tapi kada boleh orang lain yang hadir, anakku aja alim makan. Jadi Imam Bukhari lah, kada mau. Lain prinsip ulun jadi Imam Bukhari, mengistimewakan satu kelompok lalu melarang kelompok lain untuk menuntut ilmu. Ada Imam Bukhari. Lalu bekalahi. Kada akur. Ketika bertengkar antara Imam Bukhari dan pimpinan Bukhara tadi, pejabat Bukhara tertinggi di Bukhara, di situ fitnahan macam-macam. Demi membenarkan pengusiran Imam Bukhari dari Bukhara. Oh, Bukhari begini. Bukhari itu menghendaki binian ini, macam-macam fitnahan, supaya masyarakat pun setuju seorang ulama ini diusir. Keadaan kayak ini ada terus di tiap zaman. Ketika seorang ahli ilmu memiliki idealis, prinsip yang kuat dalam agama, akan banyak yang memusuhi. Terutama mereka yang memangku jabatan dan inya kada lurus. Pasti ada yang memusuhi. Usir Bukhari dari Bukhara. Alasan sekian-sekian. Dan Hakun anak buah ini mengusir. Artinya sudah temakan macam-macam fitnah tentang Imam Bukhari. Keluar Imam Bukhari dari kampung halaman loh, tempat lahir seorang Bukhara. Ada surat dari Samarkand.
Jauh jaraknya, lumayan. Datang ke Samarkand aja pian, lajari kami. Kami akan memuliakan pian. Di tengah jalan, akhirnya dapat kabar Samarkand pro kontra juga. Sampai pada akhirnya Sidin memilih, ya Allah cabut aja nyawa ulun di Kharteng, meninggal di situ. La ilaha illallah. Mudah-mudahan sedikit manaqib Imam Bukhari tadi menambah khazanah keilmuan kita. Insya Allah di pertemuan selanjutnya membaca sedikit manaqib tentang Imam Muslim, imam kedua ilmu hadis dalam agama Islam. Wallahu a'lam.